Bintang yang merayap, datang seekor nyamuk. Lalu datang seekor nyamuk, lalu dimakan. Dadah. Dadah dulu. Dah. Dah bilang. Dah bilang. Rey, Rena naik motor ya? Dadah. Dadah. Mau naik lagi nggak? Dadah. Udahan yuk. Rey, udah ya.